Hello Zomite, i dam hia? Tuni ka style khat i ci dia ong lai ing ina maw. Hih pen ka library hi na, hih khawng a na muh dan mah vua maw, laibu pen kim zo nai lo, hih a tunglam a kim hang kim zo lo ina, hih a tunglam a te bang hi leh Manglai tam zaw, hih kim pan ei lai hi na, hih Lai Siangthote cin, hih kim bang a hi leh i Sia Doctor Lian Muan Kim i gelh Kamsang Bu Neute a part 2 na, hin part khatna pen om lo, tua khit takte hih khawng a it theih pak di Sia En No, Doctor En No a te, tuate Sia GS Pau a te zong om, tua khit takte hih a laklawh pawlkhat maw. I Kawl lai bang hi leh Pamaw Teng Phi a te, Mia Ui Lu tawh a tui mia te pen a tui guk maw, bu a bang ci dia, khen guk om hi na, ken hih tengah khen gukna bek nei ina, a tua lo khen dangte pen ong pia khin nuam khawng na mu leh ang ki welcome mahmah maw. Tua khit takte hih lam khawng a zong maw, hih a Gawmkhawm Sermon bu khatna pan bu lina ciang om ina, bek tham lo ai. Hih dan a Ephesian hilhcianna cih khawng zong om. Ei mi sungah pen laibu tam cih taka tam, a kibawl khinsa tampite le tu laitaka a kibawlbawl lai le a kizo khin phet laibu zong honkhat om lam thei i te, tuate khawng zong hih khawng a nong koih nop uh leh ong welcome mahmah ing ei. Bang hang hiam cih leh laibu i simna pana hih hawm sawn i cih pen ana hi thei bek maw. Tua ciah kong hop sawn theih ciang na dia laibu khawng zong nong leisak nop uh leh kei na lungdam mahmah ding hing ci. Thu kipatna ang gen nuam ing ei. Aw, tuni a kong gen nop ahih leh bang hang a tua Strait of Hormuz maw, ei pau in a khiat dan di thei pak lo hi teh, Hormuz tui bang ci gen dia, Hormuz tuipi ci mai ni maw. Ok, tua ang telsiam vo. Tua tengah bang hang America in a control zo lo hiam, haksa lua hiam cih pen tua a thu tawm gen nuam kai ve. Ina hih a lauhuai mahmah pen Iran ten bang ci hiam cih leh ko tui sung bom siah hi ung ci ve. Kawlte pau in hi leh yi myuk mai suak ve maw. Hih ina tua leh hih yi myuk maite bangzah haksa, tui sung bomte pen bangzah taka khauh hiam cih tawm en pak leng. Lei laka kiphumte pen lauhuai mahmah ci o, a video khawng a i et a ahi zong a. Tua ciang bang ci dia, i ngaihsut thu tawm a zong lauhuai mahmah. Hih lei a maite ciang a hi leh pawlkhat pen a sik khak ciang a a nuai pan a puak kham pah. Ahi hang en bel a taktak a thei nai lo te maw, a video dan sung i et ciang a hi leh bel pawlkhatte ciang a lengto maw, tua a lengto ciang a a kim laitan pan a puak kham. Tua pen lei pan a kisiah mai pawlkhat ahi ve. Ahi hang a hih tui sunga kisiah maite ciang a a lamdanna bang hiam cih leh amah pen tua bang hi lo ina, tembaw pi khawng pai di ci o. Tembaw pai limlim ciang a ama i bang ci dia, a Kawlte pau leh tongkha muh pen thei e maw, tui a kilin lam khawng thei. Tua ciang a tua bom a kisiah pen ina hih pen tembaw hi ei ci a theih ciang ama puak kham ina. Ama puak khap dan pen bang ci hiam cih khat dei phiu cia hih ci puak kham maw. Tua cia kimek cip suak, bang ci dia hih ci phot. Tua khit takte khat dei kikhah kik. Tua pen ong hih ci puak kham to e. Lauhuai mahmah ina, tua kawmkal a khat theih dingah bang thupi hiam cih leh tua bom mai ahi zenzen hang a maw, amau tua pen Sente i tembaw, tua pen US te tembaw ci khen thei lo. A zenzen a amau na siah takpi ding ina US te tembaw va pai le va puak kham ding. Tua ciang Russia te a pai a te, amau Iran mahmah a pai le zong puak kham veve ding, tua pen a lauhuai mahmah na khat. Hi na hih tui sung mai pen lei a kiphum maite sangah a zah tampi a lauhuai zaw. Tua pen 1988 kum Iraq le Iran kido kum a kimu thei. Bang hiam cih leh US tena tua lamah maw, Gulf of Persian lamah tembaw paite pen dalna pia uh ina, ahi hang a upmawh loh laitak khat a million tampi a man US te tembaw khat pen bang ci dia a lai pan a kitan lian dan a maw, sing i koih tan dan a kitan ahi ve. Tua pen amau a cil a thei lo ina, koi missile in hong kap hiam, bang gam pan a hong kilawn hiam ci a kankan uh hang a, a tawpna bang theikhia uh hiam cih leh hih pen missile khawng tawh bang khawng tawh kikap hi lo in, ahi hang tui sunga kisiah maw, Iraq le Iran te kikal a kidona, a kido sung vua kisiah tua mai pen a puak kham hi cih pen thei. Tua ciang a hih tui sung mai pen lauhuai mahmah. Iran tena tua hang a ko tui sung mai sia ung a cih pen bang tawh kibang hiam cih leh gentehna ding a khan khat sung pen mial mahmah ci o. Tua a mial mahmahna sungah pen gul om hi kici. Ahi hang a min a pai dingte bangin a gul om takpi maw, om takpi lo cih pen telcian lo. Ahi hang a lah a gul om takpi le cih lau mahmah. Tua tawh kibang tu laitak dinmun pen Iran ten ko sia ung ci a ciang a va pai leh a bom om takpi ding maw, om takpi lo ding cih pen kitel lo. Ahi hang a om takpi le lauhuai mahmah. A lauhuai mahmah nang gen bel leng in ah, a bom pen a neu a lian thupi lo hi ci ciat ahi ve. Tui sung bom i cih pen. Ka cihnopna a neu a le bel ama i a puahkhap ciang a hatna bel khauh zaw deuh ding. Ahi hanga tui sunga a kisiah bomte limlim pen inah tembaw lian a neu maw, letcit taka lian ta leh sukham zo veve, puakkham zo veve cih pen tuni ama lauhuai inah a gen nuam hi ve. Tua hi cianga a zenzena pen US te inah tua banga i bangcia dalna maw, tembaw pai dite khong dalna va pia hen lai le amau a zong puakkham thei cih thu hi in. Tua ciah a haksat mahmahna pen bang hiam cih leh amah a Strait of Hormuz i cih pen kilometer 25 kim banga zai ahi hanga tembaw pite i pai theihna lian ding pen kilometer 3 bek zai. Tua hi cianga hih tembawte i cih pen neu lo, cycle bang khong hi ziau lo. Bangci dia lam pi thum pi li khong om le tawn thei ci hi ziau lo inah hih namgim tuipua tembawte i letna pen ahi a nak let mahmahna amau pen tua pipeline khong pana a lakhet uh cianga tua sungah i bangcia barrel tampi maw, galan tampi tak ana pua uh a tan lom, a million lom a na pua hi cia letcit taka lian hi in tua i pai nading pen cianga kilometer 3 bek a zai om citciat hoihtak a gamlim a nen leucin maw, a Strait of Hormuz pen. Tua hi cianga Iran inah tua pen a lauhsak nading ci le maw, a lauhphawh nading pen baih mahmah. A zenzena kilometer 23 bang pen a lampi khempeuh kitawn thei le bel US in zong huh thei mai di ci ni. Ahi hanga hi lo inah kilometer 3 khawng bek pen tot theih takpi ding om mai cianga tua kikalah a mai om hileh tembaw khat le nih pai le man ding. Tua kawmkalah a ngei-ah a cing ding, a huh ding pai lai le zong man ding cih thu ahi cianga haksa mahmah thu khat hong suak cio. Tua i cih tak amah a mai neu maw lian maw kisai lo inah sukha peuh le man ding cih thu ahi cia hih pen US tenah Europe gamte khawng zong huhna a ngetna le ei i upmawh bang le amau i gen ziauziau banga a baih lohna tua tuni a gen nuam hi ve. Tua tan ciang nong et ahih leh like, comment, subscribe na piak ding mangngilh kei maw, ka lungdam e. Koi ing khaksak aw. Khen la khak man lo kai cia maw, ya ka sanggam ban tun video khaksak ding e. Lungdam e, i omna ciat ah Topa thupha maw.